mandithathe ithuba ndibulise kumama umpostile ngelihle igama lenkosi uYesu. Ndibulise oba ubefundisi kwanye nomzimba wenkosi uYesu. Amen. Nami ke bathandekayo ndiyambulela uThixo endigcinile kuthe kwalapha nami endinceda. Amen. Nami ndiyafana nje nezinye speakers bezilapha kunzima ndabona thunga iBhayibheli ndithi hey andisayibona lebe ndimakile ngoku kwenzekani ifiye balibona igama lenkosi kodwa kuThixo uthembekile. Amen. Siyambula kakhulu uSomandla ngako konke asenzele kona ukusukela ngoLwesine emthandazweni Getsemane uzothi ga ngoku uThixo uthembekile. Malibona igama lenkosi. Nami kweli xesha bendiba nzonikwa mhlawumbe ngo2 ndizokwazi ukuthi 5 minutes ndikhawuleze isuke kule ndawo ngoku ndiyabona ixesha lihle ngokwandi ananyoba yophumela. Malibona igama lenkosi. Ndiyamcela kakuThixo umoya engcwele ahlangabeze nebandla ngokwemessage ayibekile empilweni yami ibe insikelelo ibe nokwakha ibe nokufundisa ibe nokomeleza. Inkosi yaxolo mayibe nani. You know ndiphakanyelwe kakhulu igospel andibene ne-disclaimer okanye isixwayiso apha ekuthetheni ukwazi ungakhubeki xa ndimane ndicaphula kwamangesi somane ndisiya pha kodwa ke into engamandla uba imessage lena mayiviwe ngumntu wonke. Malibonge igama lenkosi. Igospel esinayo ingumangaliso. I think yiloo nto ezondipusha ndithethe into endizozithetha phamba sahlukana. Sinento engumangaliso. iWes for elibandla kuba sifumene kumuntu owayethunyiwe. Amen. Ukwindawo pha eDRC eCongo ene minerals ezingumangaliso. Abantu abamhlophe abanobuchule nabalazi ixabiso lento bayakwazi uba bayichwechwele loo ndawo leyo eyiCongo. Imbali ithi when they discovered uba ubutyebi abazange bababonelele entweni abantu baloo ndawo. When they discovered the riches zase-DRC bazama zonke izindlela zosusa abemi baloo ndawo abahleli phezu kobutyebi ababangabaziyo. Uzondiva. Ndikunika umfanekiso ngqondweni kwengoku womntana okhulela phaya. Mhlawumbi lo mntana uyozingela achole uhlobo oluthile lelitye akalazi abize namanye amakhwenkwe ukuchole lamatye bona ipurpose yalamatye ugibisele ezintaka. Afike umlungu ophuma kwilizwe elingenabutyebi awuphawula uba abantu abayazi into abayiphetheyo abanikilekeze athathe lamatye
uthi wayijonge lilitye afike lingcolile. Xa ejonga elilitye yena ubona into efana manje uphandlwa kokungcola. Apha kokungcola akayazi the value ekulento ayiphetheyo. Injalo ke igospel. Unento lapha kuwe esuka kuThixo. Umtholi uyakucaphukela ngenxa yaloo nto elapha kuwe. Umuthi uma ungcola kanceda ngaske nomuntu ofika izolo olamkela ivangeli nasekuseni aphume ezibethe isifuba ubuthixo undithande kakhulu. Ndinqola efundisi during lunch time izolo linye sincokola ngokubulaleka kodwa uMase uthi omnye sifundiswe inhlonipho ke zomana ndikota ngelahle bethetha ngalo bhala ngizobiza igama uthi mfondini wena wayekuthanda dada athi omnye ndikhumbula enye imini xa imisa imoto uba udingana avula ucango ndikhawuleze ndimhlangabeze kuba utata wesakhule kakhulu andibone athi yiza asondele omnye ulomfundisi ndabhalansa xa elibamba unzima uphuma ngoba semdala kakhulu uzibethile intonga sebenzile izweni kodwa nalento afuna ukuhlala nabazalwane. Xa ehlika emotweni ulomfundisi ndaqhathisa ngoba iweight yakhe ingapho oqonda kodwa lo muntu ufuna phi phakathi kwabazalwane. Ndithi kuye ndingaqondanga ndithi mfundisi la weight ubuyifa yiweight eministry yakhe. Wena ubona umuntu kanti uviswa iweight yobizo lwakhe. Awunoyithwala into yabapostile ngamabhongo. Umpostile uPawulos kuba seEfeso siya ezweni. Umpostile Paulos, and I've been made a custodian of this mission. Denziwe igosa lezimfihlelo uThixo azibeke phezu kwami woba ndimtshile uKristu phakathi kwenu. Esi sibusiso nentsikelelo engenawuphela uthi ndizama ngazo zonke indlela ndimshumayele uYesu kunizinhlanga ukuze niyazi uba obutyebi obu bamazulu benzelwe nina noba benifudula ningenathixo nibizwa ngamabala nibonwa ngoba nize nanjeya ngoku uThixo unenze indlalifa zezulu ndawonye noKristu. Amen. Masijile incwadi kaMarko chapter 9 sibuye sijile nakwincwadi ke Marko chapter 10. We're reading from verse 13. Sifunde nakwincwadi yamaroma
chapter 9. Sibekile kuyu Jesu engumqalisi nomphelelisi kukholwa kwethu. Basixola ngasondela. Sibekile kuyu Jesu engumqalisi nomphelelisi kukholwa kwethu. We are reading from incwadi kaMarko chapter 10, sifunda khona verse 13 to verse 16. Baye bezisa abantwana kuye. Incwadi kaMarko chapter 10, siqala ufunda from verse 32. Ke kaloku babesendleleni benyuka besiya eYerusalem. Waye uYesu ehamba phambi kwabo. Baye bethe qhiphu umbilini, balandela besoyika. Wabuya wathabatha abali12, waqala ukubaxelela izinto eziza kumhlela esithi, niyabona, siyenyuka siya eYerusalem. Waye unyana womntu eyakunikelwa kubabingeleli abakhulu nakubabhali. Baya kumgweba ukuba afe, bamnikele kuzo iintlanga. Ziya kudlala ngaye, zimtyakatye, zimtshicele, zimbulale, aze athi ngomhla wesithathu abuye avuke. Amen. Sinyamezelane ke iyothanda ubande le part. Kawufunde mkhonzi kaThixo from verse 1 chapter 9 kwabaseRoma uyoma ku verse 13. Siphulaphule silibandla. Ndithetha inyaniso ndikuKristu andixoki. Sibe nesazela sam sindingqinela ndisemoyeni oyingcwele. Ukuba ndineentlungu kakhulu nentuthumbo enkulu engapheliyo enhlizweni yam. Kuba bendingade ndinqwenele ukusingelwa phantsi mna ngokwam, ndahlukaniswe naye uKristu, ngenxa yabazalwana bam abayimizalwane yam, ngokwenyama abangamaSirayeli bona. Ekukokwabo ukwenziwa onyana nokuzukiswa, nokuphiwa iminqophiso, nokuwiswa komthetho, nenkonzo kaThixo namadinga. Abangababo oyise, awaphuma kubo uKristu ngokwenyama, uThixo ongophezu konke, engokubongwa kude kube ngunaphakade. Amen. Ke xa nditshoyo andithethi nto nje, ngokungathi ilizwi likaThixo liphalele. Kuba asingabo bonke abaphuma kuSirayeli abangamaSirayeli, kananjalo abathenga ukuba bayimbewu kaAbraham baba ngabantwana bonke. Kusuke kwathiwa, imbewu yakho iyakubizwa ngo-Isake. Oko kukuthi asingabantwana benyama abangabantwana bakaThixo, ngabantwana bedinga ababalelwa ekuthini bayimbewu. Kuba lilo eli ilizwi ledinga, ngeli xesha nyakenye ndiyakuza. Waye uSara alipheli apho ke. Kwathi nakuRibheka ukubona ukuba ukhawulwe ngamnye ngo-Isake ubawo wethu. Nakuba abantwana babengekazalwa, bengekenzi nento elungileyo nembi, ukuze ingqibo kaThixo ngokonyulo ihlale ihleli
ingengokwasemisebenzini, ingokwalowo ubizayo. Kwathiwa kuye, omkhulu uya kukhonza komnci, njengokuba kubhaliwe kwathiwa, uYakobe ndamthanda, ke u-Esawu ndamthiya. Masivala amehlo. Eli lilizwi lakho Nkosi enhle. Hamba sahlukane sibulela lona. Thixo omhle. Linamandla nje lona lodwa lifundiwe. Sincede Nkosi ngalo. Sandisele Nkosi inceba. Siqonde ukuthethwa nguwe. Sikwamkele. NgoYesu Kristu Nkosi. Amen. Apha enkwantyeni kwam ndawube ndiyazile uba ndizoseva ibandla ngalo message. Ndincedekele kakhulu ngoLesihlanu xa umama esenza i-opening address okanye esamkela abangcwele ebulisa ibandla. Umama uyasomeleza. Unento ayithethileyo wathi ungagunqi umi phezu kwesisekelo. Amen. Usafe apha kuYesu. Noba imeko yakho injani ngoku naphambi kwamehlo akho, uwakhelwe phezu kwesisekelo esiright. Uxolo lenkosi malube nani. Apha kwincwadi kaMarko uYesu ukuthetha kwesithathu kubafundi bakhe izinto ezomehlela. Malibonke igama lenkosi. Bambonile esenza imimangaliso. Bambonile eshumayela. Bambonile ephilisa imilwelwe inkosi yoxolo mayibe nani. Londo yabenza ba-investe apha ekubethembeni. Amen. But inyama lena iweak. That's why xa ukholwa afulanga uzithembe kakhulu. Iza kuphoxa. It doesn't matter yeyiphi ihlobo elevethwe ngalo, noba imfundo elevethile, noba zizibabalo zikaThixo zikuphakamisile. Do not trust yourself. Themba uThixo. Aba bantu abekushumayeli kwabo banaxesha lokuthi baxhamle kwezi zinto uYesu azenzileyo, ngoba uYesu benexesha lokho abakhuphe athi maboshumayela kwindawo ethile. Babuye bevuya. Ngiyaliqonda mos iBhayibheli liyachaza. Baphuma nedimoni kwamande babona i-results. Xolo lenkosi malube na. Lo nto yabenza abane confidence abayifumanayo bathini, I can preach mos. I can lay hands. I can cast demons. Amen. Baba bafikelele kuletho kanti hayi abakafiki. Ngoku xa ezithetha ezi zinto uYesu, ngoku ndirida between the lines as umfundi weBhayibheli, ndibona abantu abaqonda uba no, we are untouchable xa sihamba noYesu. Khona nomthatsha lo. Athi kwixesha elizayo uba unyana womntu anikelwe. Apha ekunikeleni kwakhe umele uba afe. Hayi zamzamba naye. Inikele ndawo sifunde kuyo okwesithathu uyabaxelela madoda kusazoba kubi. Amen. Siye eJerusalem ngoku. And umelwe lo nyana womntu. It doesn't matter uvusa abafileyo yena eyakhe iclimax eminisi kulingcwaba. And ukuya kwakhe engcwabeni akuzoba kwemihlabelelo, ayizoba yiprocess emandi. Ukuya kwakhe engcwabeni liBhayibheli lesingesi, he will have to endure suffering. Abashumayeli bayichazile ke
sayibona ngoLesihlanu bayizoba kahle kakhulu. The man Christ Jesus suffered. And the suffering yakhe yayisevere. Suffering yakho yayikwiqondo whereby nabo bebe-close kuye kwanyanzeleka noba bemthanda kangakanani bahambele kude kuye ngoba ngokuba babona uba akusekho neza tricks. Ngoba kukho abantu xa sithi siphethe ivangeli linamandla baba sithi sisi-magicians, kanti akunjalo, bahlulwa kukumcacisa umoya oyingcwele. There are no shortcuts kule suffering. Xa ebethwa ubethwa manyani. When he bleeds manyani. Nabebeqonda loo nto ayithethileyo ngoba ngenye imini wathi omnye, Nkosi thumela nje ilizwi lakho, which means babe-understand amandla lapha ezwini. Akasathethi neliphi ilizwi ngoku, ujekevu kule suffering. Kule suffering uthula uthe cwaka ngoba unenjongo ngolu hlobo le-suffering. Uyayazi emva kwakhe there will be more religions. That's why religion ingozi. There will be more religions that will contest injongo yakhe yokumsindisa umntu. Malibonke igama lenkosi. He suffered manyani. Kwada kwasa ekufeni. Athi umbhali kwenye indawo ukufa ke komnqamlezo. Malibonke igama lenkosi. Xa usifunela iBhayibhile naxesha loo nto ndileqa kwamaRoma ngoku uyifumanise ukuba noxa eprofethile ebachazela abafundi bakhe uba ngosuku lesithathu uzavuka, abaninzi abazange bayilindele loo nto uba izokwenzeka. Sithini isizathu saloo nto? Yisuffering abayibonileyo. Cause ungavumi ukulishika ivangeli ngenxa ye-suffering yomzuzwana. Gospel ngoku bembasela befundisi. Eli Bible is amazing. I-gospel ngoku inene ezidingiswa abantu uba wenzele uThixo uzakwenzela le nto. Aninjalo ivangeli esalamkelayo. Ivangeli esalamkelayo liyazixolela izono, likushiya nesithembiso uba uThixo akagqibanga ngawe. Noba uzifumena ngezinto ezinhle nobunewunewu balapho, unesethembiso, thembekile owamvusayo uKristu kwelabafileyo. Ulikwenye indawo, I will lay my life ngenxa yaba qala kula kona nala overflowing ngaphandle. I will lay my life wena baba uthembeke ekundifuseni. Leyo mzuzwana suffering ongena uphume kuyo yeyexeshana, sinesithembiso, sisibone ngosuka avuke kwela
nabafileyo. Hayi bangcwele uvukile. Sikholwa nje yimiphumela yovuko. Ubazomlinganisa uYesu nezinye voices zabaprofeti eziphelela amangcwabeni, ngeyakho leyo, kodwa yami inkosi ndiyikhonza kuba ivukile. Ndikhonza ke ivukile. Bana bapostile siyabulaleka ngenxa yevangeli. Noba uThixo anisikelele ngezininzi. Malibone igama lenkosi. Paulos ndisokole mna, it's okay as long as ndinibona nihleli kule nto ndinikele kuyo. Bayeke abanye bazakhela ubutyebi, kuyayiwa phambili abazohluswa khona izinto. Bona bapostile andonyelanga ukunifumana ndiyichole njengelalitye laseKhongo, bandinichole ukuba ndinganishiywa nisindisiwe qha, but I want ngelizwi nangemfundiso ndinipurify. Ndicela enye ifriend yam kwelakapha inebandle nalo, ndithi yeyihlo umuntu ondizeleke evangeli uthi ndifuna ndithi utata uneklima oyenzayo, ndilapha hleli phaa ngasitsho isikhalo uthi eyona nzuka uba ndinimise phambi kwemvana inkosi yam endiyithumileyo ningenasipha. That's why umama ngabefundisa ndithi enkosi ba ndisebenze, ngoba injongo yompostile ithi ndifuna ukunimisa ningenayo la dust ibe ngathi anayo le value. Ndifuna unimise nixabise nani zibona i-change uThixo umoya engcwele yenzileyo apha kuni. Funga umzalwane ohlele ebunyukunyukweni ongafuni utshintsha ethetha umoya kaThixo. Funa utshintsha. Kodwa imizekeliso inendawo ethi isilumko siyayoyika into embi sisuke kuyo. Oh, ingabe isilumko asihlaseleki nasona? Asibikho tempted njengomntu wonke? Asike sijobheke njengomntu wonke? But asihlali isilumko entweni embi, otherwise character yaso iyatshintsha ifane nesiyathe. For the same scripture says isiyatha sona sisuka sibe nomsindo. Xa kuthiwa hayi pha isiyatha sisuka sibe nomsindo, mamele ndawo libhayibhile futhi lizethembile. Hlungu umuntu umbona uzithembile uzokonzakala, but uzithembile akamfuni uhayi. minutes ndigqibe. The book of Romans, lo tata i-opening remarks zakhe uPaulos uqala ngesikhalo ukubhekisele kubantu bakowabo apho zonke inkonzo in the entire world, from the mainline church, Roman Catholic,
amavangeli angasikuwo, Assemblies United Ethiopian Church of Africa, zonke inkonzo we have adapted unqulo kwaba bazalwane ama-Israyeli. Ngawo anguThixo afune uzibonakalisa ngabo ehlabathini. Aba bazalwane, when they look at us Gentiles, abantu abazinhlanga, sibonakala kubo njengabantu abanganalwazi. Sibonakala kubo njengabantu abasi-hooligans, abantu abaqeshekanga, abangenakwazi ukuhlala noThixo. If you go to Jewish, intethe ke ifuna uzalenye ndiyazibamba. I-Jewish culture is always narrow-minded kule nto yabo. That is why as much as umthetho right, aba don't bakaThixo sababona kubazalwane bethu Israelites. Intetha endithandayo ithi kanti imvelo ayinilungise ayinifundise na, which means noba bakhona abantu abebengenayo inkolo efana kaIsrael, bakhona abantu bebeyazi indlela yokuhlonipha, bamhloniphe umdali, noba bamazi as Jehova but bemhloniphe. Ilapha endalweni ngoba bonke abantu benziwe ngagazi linjani. But these guys, abazalwane bethu i-Israelites, were so fortunate. uThixo epasisa ngoNowa kumnqophiso wakhe naye uba ayephinda agwebe ngamanzi. Kwaxhamla yena when that promise was fulfilled. uThixo akuphela utyala ukuvuna yonke lanto emhlabeni, because I've withdrawn ukugweba umhlaba ngamanzi. Waqala ukutyala umdiliya, ni prophecy ni revelation leyo soyeka ngoku. Amen. And then God began to seek for umuntu, uthina umfusi igcowa umuntu lo ngokwemvelo akamfuni uThixo. The more uThixo sondela kuye, the more bheka pha. Thixo wasifumanela umuntu owasuka wakholwa kuye ogama lukaAbraham, wenza umnqophiso naye. Amen. Wenza umnqophiso naye embizile, esithi ndisikelela nje Abraham, ndiza kusikelela, ingabi nguwe wedwa, ibe nguwe nembewu yakho. Usho kumuntu osafarisa ungabi nabantwana. Wayifumana insikelo wayibona, but nansi into apha akanabantwana. Zoba sezikabani ezi zinto, ngoba the wisdom of this world, i-wisdom elizwe ithi akho nto inoba saphuma. Ngobengaba lenkosi sumshiye uThixo ngenxa ye-suffering ogqithiswa kuyo. I-wisdom ndijika lapha mna ene-offices esisihloniphayo. Hey mama, ndiyogqirha ubani? No-law firms esizithandayo, ne-bank firms, i-wisdom yalapha. Malibonke igama lenkosi. That is why umuntu kaThixo wayesingxamela xa esifundisa uba sifikele laa ndawo yokubhabhathini. Malibonke igama lenkosi. Ube filled with the Holy Ghost, understand uThixo ngokamoya, ugqithe kolu lwazi. Olu lwazi luzakuphoxa ngenye imini. Olu baninzi abashumayeleyo baliflathele namhlanje ivangeli, benza uba bayama kakhulu ekwakoteni amavesi bengazi njengoPaul wazayo. UPaul ndagosiswa uba izibhalo ndizinike nina zihlanga, ndingazi kuni ngamazwi amandi, ndiza kuni ngamadla amoya. Ukuze lo wangakwazi malibonke igama, lo wangakwazi usifundela itext, malibonke igama lenkosi. Bakhona abantu abazuzwayo evangeli
athi omnye xa uzelela iBhayibhile mntanam yazi xa lifike esandleni akazoyazi nento ayifundayo but unento ayivayo ngaphakathi. Malibonke igama lenkosi. Ukuhlala kweBhayibhile esandleni kuye yinyweba noba akazi-understand into ezibhaliweyo. Bayadlala newari by young people efuna besumele kweli lizwe. Bayadlala ngeHebrews. Akho nto wrong with interpretations but ungayami kakhulu, thandaza ayambule uThixo into yakhe kuwe. Akho mandla sesiNgesini, akho mandla sesiXhoseni, into ilapha kumoya. Xa ethe wafika yena uyakunikhumbuza izinto ezithethileyo kuye. Ufunda iBhayibhile suyeka ngoba xa usifunda izibhalo ezingcwele uzobanaka lanto bithiwa ngumama earlier on uThixo masincede to discern. Xa usifunda iBhayibhile awuzokwamkela ngaba yiloo nto yonke ikhothwa ngabantu ngoba nawe uyazifundela. Udike lo tata ndinenhlungu. Isazela sami sinqinela ndisemoyeni oyingcwele. When it comes to my people, Israelites, nansi into indiza ndiqonde yo la office yakhe mama ayonqenelwa ngazi ifuna into enkulu aphezu kwakho. Siyifuna. If God is going to anoint you, uzoyenza. Uzoyenza uThixo into leyo sibana xa ubufuna uprofeta. Paul says, ndifuna loo nto. Abamkhonzayo uThixo bazifune izipho zikamoya. Uzifune futhi in numbers. But ungafuni ngokwazifumana ungene ku-office ongayibizelwanga. Xa uyibona la office ubona achievement. Bayasafariswa abantu. Akuyivela ngoma ithi badlali ngevangeli usiliphathe kahle elevangeli. Jesu walifela. Abapostile balisumayela in suffering. Atuma utata ma ngibona le mali yizani andondliwanini hayi ndisemnqila xesha sibonikela nje yamndasa e5 yami esemdansane ndisuka esikolweni xa ndohlala lapha alugquba ndondliwa nguwe yisa uthembekile owandibezayo ukuze ungabe abapostile bayahaliselwa ngamandla akho. uThixo bavelela abantu bakhe futhi uthembekile kubo. Balibona igama lenkosi. Right quick ndizohlala phansi kwethu who are Israelites because kubo oluhlobo lonqulo laziwa zonke lanikwa bona. Kubo lo mangalisa ungaka uThixo nganabonwa wanikwa bona uba bahlonitshwe naphakathi kwenhlanga. Aru umdumiso wendawo pray for Jerusalem layipha eMiddle East because bayinhlahlela yamadinga kaThixo onganobonwa. uThixo ke wamadinga nofuna ufezisa ona ngexesha lakhe ebona uba umuntu lona asoza ayenze kakuhle intando yakhe ngokupheleleyo. Mamela
Because as much as Noah was the first beneficiary kumnqophiso awunikwayo wawuthixo zogweba watyala, and Abraham was the first beneficiary kumnqophiso awunikwayo uba uthixo esikela nje uyosikelela nyhani wayibona insikelelo. But when it came to the one who was given the law, though the law was established, but when it come to the promised land, kwangena abantwana bodwa wahlala ngaphandle yena. Umoya engcwele uyigqibezela kuwe ngenye imini. As much as Israelites was cost baba ngabathwali bomthetho kaThixo nababusa kuwo as isithunzi sento ezoba khona, ngoba umnqophiso ngamnye une-fruits ne-blessings zawo, and the blessings for those who were law keepers was to enter the promised land. Lento yensikelelo yeyaloku kuthethwa kuye nenzala yakhe. For Moses did not please God, akangena, inzala yangena. Wabaqokelela abakhe abafundi sothandaza, ayena sothandaza sonikela kwi-priest of the house, asinike insekelo zethu umama umpostini. uYesu yena wabatsala abakhe abafundi. Namhlanje ndiyaningenisa kumnqophisa omtsha. Eli ligazi lami. Xa nithatha le ndebe nisela le wayini nobe nikhumbula lo mnqophiso. Xa nithatha ezisonga nabelana hayi sakho wedwa. Songa ayisosa, that is why bazalwa simelwe ukuthandana xa sikhona, uthando olungena kuhanahanisa. Xa nithatha songa nisele le wine nenzela ukundikhumbula, ngoba kukhona apho niyakhona abantwana bami. Malibone igama lenkosi. Uniko lompostile ucacile xa nihlala phansi naphakathi kwamaSirayeli. Ayingabo bonke abazalwa nguThixo. Kolwazalo lwenyama olubenze bayinhlahlela kwinto zakaThixo ayingabo bonke. Yena uYesu uthi kwakumnqophiso akhona mnye bawo oninike bona olahlekileyo. Are you suffering? Uselapha kuye. Kunengekhoyo endlini uselapha kuye. Ungalisiyi elivangeli inkosi ebayinhlahlelo yokuvuka abafileyo ngenxa yalo, ngoba uvuko lwakhe nathi silimiselwe. Amen. Amen. Ukufa kugqithiswa. Fear not. Wena uzohlala nevana. Futhi usayabonwa. Nangabaninzi xa ithe yabonakala yona. Enathi manje sofana naye. Kunya loba babengabantwana, uba babengabantwana bakaThixo abazalanga
bakholwa kuYesu bamamkele ubhijwa yile nto uba le operation ayihambi ngale wisdom yalapha. That is why uzidawutha. Fona usitoma enye imini uthi yesibo undithanda sento sekhaya ndihlithwa yile kunjena emsebenzini andiqondi uba ndisindisiwe. Ndathi hey usindiswe kanye ngoku. Uyabona ngokuva su kungona kanye kukule nto sikuyo. Amen. Hey ungalisiyi